Wilayah Kota Mataram dilanda cuaca ekstrim, pada Minggu tanggal 10 April tahun 2022. Hujan disertai angin kencang membuat pohon bertumbangan dan kerusakan bangunan di sejumlah lokasi. Hujan disertai angin kencang menyelimuti Mataram sejak pukul 13.30 waktu Indonesia Tengah. Meski di beberapa titik ruas jalan sudah dilakukan perantingan, namun pohon yang masih rimbun menjadi sasaran angin, hingga menyebabkannya tumbang. Sementara di wilayah Cakranegara, angin kencang memporak-porandakan tidak hanya pohon tetapi sejumlah bangunan. Salah satunya adalah toko pakaian yang tak lepas dari amukan angin kencang tersebut. Lebih lanjut, pihak yang berwenang langsung meminta BPBD Kota Mataram dan OPD terkait untuk membantu masyarakat mengevakuasi bangunan dan pohon yang tumbang. Beruntung peristiwa kali ini tak sampai mengakibatkan korban jiwa. Selain itu, masyarakat juga diimbau untuk berhati-hati ketika terjadi hujan. Sementara pihak BPBD Kota Mataram yang dikonfirmasi mengenai dampak secara keseluruhan akibat angin kencang yang terjadi di Kota Mataram masih belum memberikan respons.